إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. إن شاء الله، nou rapel azordi li avek tit Abu Bakr radiyallahu anhu. E an verite, koz konsernan Abu Bakr, se pe koz konsernan Lislam an zeneral. Abu Bakr radiyallahu anhu, se lapersonn ki Allah Taala finn onor li parmi bann zom, limem ki le premie ki'nn aksepte Lislam. E koumsamem, li finn et swazi par Allah, answit par bann mizilman. Apre lamor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, se limem le premie reprezantan di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lor sa later la. Donk, enn dimoun ki finn gagn otan valer, si nou pou al etidie so lavi, nou pou al aprann konsernan li, enn fason parle, nou kapav dir, pa neseser aprann lezot kiksoz. Si nou pou aprann konsernan Abu Bakr, sa sifi pou nou konpran Lislam, pou nou konn Lislam. Parski se samem enn premie zelev Rasoulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn meyer zelev Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, enn premie dimoun ki pratik Lislam. Alor nou, nou ena pou aprann avek li, nou kopie avek li, nou fer zefor pou mars lor so semin. Alor, definitivman, dan sa ti letan ki devan nou la, nou pa pou kapav koz tou konsernan Abu Bakr, enn de pwin, inshallah. Abu Bakr radiyallahu anhu, avan mem li aksepte Lislam, li pa ti enn idolat e li pa ti pe bwar khamr. Sa montre nou ki, de natir, li ti enn dimoun ki li ti kontan ladrwatir, li ti enn dimoun ki ti kontan enn lavi prop, li ti enn dimoun ki ti ena lazistis dan li. Li pe viv dan enn lepok de jahiliya, kot li normal sa shirk, li normal sa khamr, li normal sa zina, li pa ti dan sa bann lavi la. Li pa ti dan sa bann lavi la. Kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn prezant li Lislam, li finn presipite pou aksepte Lislam. Kouma linn aksepte Lislam, linn al fer da'wa, e sink sahaba parmi 10 ki'nn gagn labonn nouvel de Jannah, sink inn aksepte Lislam atraver Abu Bakr. Inn aksepte Lislam atraver Abu Bakr. Nou ena Uthman ibn Affan, trwaziem khalifa de Lislam, Uthman, Talha ibn Ubaidillah, Az-Zubair ibn Awam, Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqqas. Sa sink non la, se sink non parmi sa 10 ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn labonn nouvel, zot parmi bann abitan de Jannat. Ki kalite meyer mizilman zot ete, ki zot ankor lor later, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe fini dir, se bann prosin abitan de Jannat. Se bann meyer mizilman. Atraver kisannla zot aksepte Lislam? Atraver Abu Bakr. Vedir, si pou enn moman nou dir, Abu Bakr radiyallahu anhu finn ena enn sertenn mankman dan li, li pa'nn fer otan aksion. Si nou dir, an verite, li pa ti koumsa. Abu Bakr radiyallahu anhu, li ti pe presipite pou met an pratik tou bon aksion ki li kapav. Tou bon. Si pou enn moman nou dir Abu Bakr ti ena enn tipe mankman dan li, me sa lavans ki li'nn gagne atraver thawab ki li pe gagne, kan li finn et, li'nn al fer da'wa avek sa sink sahaba la, zot inn aksepte Lislam. E aster, zot kantite zot vinn meyer, e kantite da'wa zot inn fer, tousala lor kont Abu Bakr radiyallahu anhu, e li finn gagn le tit As-Siddiq. As-Siddiq, le véridique, kouma nou kone dapre Koran, se samem tit pli elve ki ena parmi bann mizilman. Vedir mizilman, meyer mizilman, se kisannla? Enn Siddiq. Enn Siddiq, li, so valer, li plis ki enn martir. Zordi, kan nou tann dir shahid, shahid, enn shahid, definitivman, enn dimoun ki vremem finn shahid, se pa enn ti loner ki Allah Taala done, se enn gran loner, vinn shahid. Enn Siddiq, ena pli valer ki enn shahid. Abu Bakr radiyallahu anhu, li ti enn Siddiq, li ti enn kamarad avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam depi so zenes, koumansman so da'wa, e li finn mem gagn loner pou marye so tifi avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Aisha. Li gagn lot loner ankor atraver sa maryaz la, sa tifi la, se samem epouz, on va dire, prefere di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Deza, kan li tifi Abu Bakr, le Profet inn marye avek tifi Abu Bakr, se enn loner pou Abu Bakr, se enn loner pou Aisha. Apar sa, ki kalite loner, valer Allah Taala finn donn Abu Bakr, ki sa Aisha la, samem madam ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn pli kontan li. E kan le Profet, dan lager Tabouk, le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti donn Abu Bakr limem pou sarye, on va dir, pavion de bann mizilman. E koumsamem, avan lamor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan le Profet finn malad, li met limem kom ranplasan, limem pou lead salat an jamaat, ziska ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li mor, lerla se Abu Bakr radiyallahu anhu, li finn vinn premie khalifa de bann mizilman. Alor, nou get sertin bann hadith. Raporte par Ammar ibn Yasir, li dir, رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وما معه إلا خمسة أعبد وامرأتان وأبو بكر. Ammar ibn Yasir, bann premie mizilman, li dir, mo'nn trouv le Profet sallallahu alayhi wa sallam, lepok ki mo'nn trouv le Profet, mizilman ena sink esklav, de madam e Abu Bakr. Sink esklav, de madam e Abu Bakr. Kouma nou kone, bann esklav, bann dimoun maltrete dan lasosiete, toultan zot finn et le premie pou aksepte Lislam. Toultan zot finn et le premie pou aksepte Lislam. Me enn dimoun koumadir enn gran personalite dan lasosiete, pou aksepte Lislam, bann dimoun ki ena enn stati dan lasosiete, zot tiktike, zot ezite pou aksepte Lislam. Zot pe get ki zot pou gagne oubien ki zot pou perdi dan lasosiete. Abu Bakr radiyallahu anhu, sa bann esklav la pe aksepte Lislam, li'nn presed zot, li'nn aksepte Lislam avan zot, vedir, lepok kot kouma pa ti ena mizilman, eksepte enn de esklav, enn de madam, Abu Bakr radiyallahu anhu, li ti sa zom ki li ti aksepte Lislam. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer ale vini dan lakaz Abu Bakr. Li ti pe fer ale vini dan lakaz Abu Bakr. Sa donn nou enn lide, valer Abu Bakr, enn dimoun kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li pa pou frekant ninport kisannla. Li pa pou frekant ninport kisannla. Si li pe frekant enn dimoun, vedir sa dimoun la ena valer. Pa zis frekante, aster li fer ale vini dan lakaz. Li fer ale vini dan lakaz, fodre ki Abu Bakr ti ena enn gran konsiderasion opre Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou gagn Aisha radiyallahu anha, li dir, لم أعقل أبوي إلا وهما يدينان الدين. Aisha dir, depi ki mo pe rezone, setadir, kan mo'nn koumans rezone antan ki enn ti tifi, depi ki mo pe rezone, mo touzour konn mo mama, mo papa mizilman. Vedir, bien avan mo mama, mo papa ti finn aksepte Lislam. Kan mo pe rezone, mo pe konn ki mo mama, papa dan din. E li dir, ولم يمر علينا يوم إلا يأتينا فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم طرفي النهار بكرة وعشية. Aisha dir, pena okenn zour ki'nn traverse dan mo lanfans, eksepte ki mo kone Leprofet li pas kot nou gramatin, tanto, gramatin, tanto, gramatin, tanto. Toulezour, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer enn ti letour gramatin kot Abu Bakr, enn ti letour dan lapremidi, dan lakaz Abu Bakr radiyallahu anhu. Donk, sa montre nou ki kalite valer sa dimoun la ti ena. E antan ki bann premie mizilman, li finn osi gagn loner pou defann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan bann moman kot sertin finn esey lev lame lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, si enn dimoun, li reflesi lor la. Enn dimoun, linn gagn loner pou defann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn ti valer sa. Enn ti loner sa. Allah inn swazir li. Pa pe lev lame lor ninport kisannla la. Pe lev lame lor Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah inn swazir Abu Bakr pou vinn defann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Urwa ibn Zubair, li dir ki Uqba, li finn demann Abdullah ibn Amr, Abdullah ibn Amr li dir, رأيت عقبة ابن أبي معيط جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يصلي فوضع رداءه في عنقه فخنقه به خنقا شديدا. Abdullah ibn Amr li dir, mo trouv Uqba ibn Abi Mu'ayt, enn bann sef kafir, Leprofet ti pe fer salat kot Kaaba. Li, linn vini sa kafir la, linn pran so rida, so linz, linn koumans trangle Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn trangle avek tou lafors. Avek tou so lafors, li pe trangle Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, vedir, koumadir pou, li oule, pou touy li. فجاء أبو بكر حتى دفعه عنه. Abu Bakr radiyallahu anhu vini, linn pous Uqba ibn Abi Mu'ayt e li dir, أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم. Lerla, Abu Bakr, li pous Uqba ibn Abi Mu'ayt. Li dir li, eski to pe touy li zis akoz linn dir mo Rab se Allah e ki anverite, linn vinn ver zot avek bann prev kler? Donk, ki krim de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ki krim de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Li pena okenn krim, exepte ki li pe invit ver Allah. Li pe dir, Allah Rabbul Alamin, se li ki finn kre nou, e se li ki nou bizin fer so ibadat. Alor, Abu Bakr radiyallahu anhu finn gagn sa loner la osi. Abu Bakr radiyallahu anhu, nou dir taler la, limem, li finn et lakoz lakseptasion Lislam de lapar de bann meyer mizilman. Uthman, Saad ibn Waqqas, Abdurrahman ibn Auf, Talha ibn Zubair, Talha e Zubair ibn Awam. Sa sink la, enn gran thawab. Lot gran, gran thawab ki Abu Bakr radiyallahu anhu ena lor so kont, se sa bann esklav ki ti ena la, li finn depans so larzan pou liber sertin parmi bann la ladan. Vedir, nou tou konn dan listwar Lislam, Bilal radiyallahu anhu, muazzin Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E nou kone kantite tortire ki bann la inn tortir li. Li ti enn nwar parmi bann Arab, vedir enn esklav ki inn aste, inn vande, li pena okenn valer. Li pena okenn valer dan konsiderasion bann abitan Madina, enn esklav ki aste, vann li. Sa ki linn aksepte Lislam, bann la pe tortir li. Konbien bann plezir pou tortir li, kouma nou kone, zot met li lor dezer, lor disab so. Zot met ros, bel ros lor so lapwatrinn. Zis pou ki li renons Lislam. E li ki li dir, Ahad, Ahad. Nou, personn, nou pa pe gagn okenn persekision. Nou pe gagn pou dir, La ilaha illallah, me selman, kouma nou pe gagn onte pou pratik Lislam. Get Bilal radiyallahu anhu. Ki kalite difikilte li dan difikilte? Li enn esklav. Enn fason parle, pa enn fason parle, non. Li ti koumsa. Antan ki enn esklav, pou bann la la, li pa ti gagn drwa aksepte Lislam. Kouma to kapav aksepte Lislam san mo permision? Antan ki enn esklav, bann la pou dir to pa ti gagn drwa aksepte Lislam. Li aksepte Lislam, li pe gagn persekision, li tini ferm lor la, ziska ki Abu Bakr radiyallahu anhu finn liber li. Imazinn ou. Kalite kontan Bilal finn kontan dan moman ki li finn et libere. Sa thawab la, al pou kisannla? Abu Bakr radiyallahu anhu. Nou ena Aisha dir, أعتق أبو بكر رضي الله عنه سبعة ممن كان يعذب في الله، منهم بلال وعامر بن فهيرة. Aisha dir, set parmi bann esklav ki ti pe et persekite par bann kafir, e bann la ti pe fer domine, Zot pa kapav fer domine tou. Sertin, kouma dir, bann gran personalite, Abu Bakr, limem, zot pa pou kapav fer problem zafer ar li, parski li ena enn sertin, kouma dir, valer dan lasosiete. Me Bilal pa ti ena okenn valer, lot pa ti ena okenn valer. Set parmi sa bann esklav la, set parmi ki pe et persekite, Abu Bakr radiyallahu anhu, se li ek so larzan linn liber bann la. Alor imazinn tou sa ibadat ki Bilal finn fer, tou sa kontribision de Bilal, ena enn gran parti ladan al pou kisannla? Abu Bakr radiyallahu anhu. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer so tarbiya ki Lislam, bann frer, se enn din ki ansegn nou lakonesans ek amal. Si ou anvi kone eski ou pe gagn enn vre formasion islamik, gete eski pe met lanfaz lor lakonesans de din e pe met lanfaz lor vinn enn bon mizilman. Si ou trouv, alhamdulillah, pe met lanfaz lor ou bizin aprann, ou bizin aprann, ou bizin aprann, nou bizin met an pratik, se enn bon sign. Me si ou pe trouv ou dan enn jamaat, pe zis kritike, pe zis fer boufon, pe met laenn dan leker dimoun pou lezot, sa se enn foste sa. Sa se pa Lislam. Lislam se pa met laenn dan leker dimoun pou lezot. Lislam se met pitie dan leker dimoun pou lezot. Nou bizin sov bann lezot. Se pa ki nou zis vini, nou zis ayir, nou deteste, nou zis fer boufon. Sa se pa Lislam. Alor, Abu Bakr radiyallahu anhu, li gagn tarbiya. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti, kouma dir, pena okenn bon aksion, eksepte ki li ladan, pa zis li ladan, li enn pli top ladan. Vedir salat, li ladan. Roza, li ladan. Sadaqa, li ladan. Rann vizit bann malad, li ladan. Janaza, swiv janaza, li ladan. Vedir tou bon aksion, li ladan. Sa sete Abu Bakr radiyallahu anhu. E enn exanp, kouma, vedir, li ti pe depanse. Omar radiyallahu anhu dir, enn fwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, bizin fer enn sadaqa, bizin fer enn kontribision. Omar dir, sa moman ki Leprofet pe dir sa la, inn ordonn pou fer sadaqa, li koinsid avek enn moman kot mwa, ena inpe larzan kot mwa. Omar dir, mo dir, lamwatie mo pou donn dan semin Allah zordi. Lamwatie mo pou donn dan semin Allah. E li dir, e azordi, kouma dir, mo pou depas Abu Bakr radiyallahu anhu zordi. اليوم أسبق أبا بكر إن سبقته يوما. Omar pe dir, si mo ena pou depas li, mo krwar zordi mo pou resi depas li. Vedir, ti kone pa pou kapav depas li sa. Ti kone pa pou kapav depas li dan bon aksion. Me Omar radiyallahu anhu, kan li trouv li ena enn bon som larzan kot li, e Leprofet pe dir depanse, li desid pou depans lamwatie ladan, li pe trouv ki, mo krwar zordi mo pou depas Abu Bakr radiyallahu anhu. Alor li vini, li donn lamwatie a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet dir, be ki to'nn kite lakaz? Li dir, mem kantite. Lamwatie mo'nn amene, lamwatie mo'nn kite. Apre enn ti moman, Abu Bakr radiyallahu anhu, li vini, li met so kontribision devan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, ما أبقيت لأهلك؟ Ki to'nn kite lakaz pou to fami? Ki to'nn kite lakaz pou to fami? Li dir, أبقيت لهم الله ورسوله. Mo'nn kit Allah ek so Rasoul pou zot. Mo pa'nn kit nanye larzan, mo'nn pran tou, mo'nn amene. Mo'nn pran tou, mo'nn amene. Alor, Omar dir, mo'nn perdi lespwar, mo'nn retir mwa dan konpetision la. Pa pou kapav depas Abu Bakr. Pa pou kapav depas Abu Bakr. Ou kone sa ki retir li la? Pa ninport kisannla. Omar radiyallahu anhu pe dir, mo pa pou kapav manz ar li. Dan bon aksion, mo pa pou kapav manz avek li. Donk, bann frer, sa se nou din, sa se Lislam. Pa vinn enn dimoun, enn mizilman palab, kouma zordi zour nou ena mizilman lor Facebook. Kot li mizilman? Lor Facebook. Enn fason parle, Fajar lor Facebook, li dan premie saf. Fajar lor Facebook, li dan premie saf. Jihad lor Facebook, li premie saf. Answit, kan ou di kot li, pa kone kot li. Kot ki ete dan landrwa, ena enn dimoun dan ou landrwa, dan enn moujahid lor Facebook, ou dan ou landrwa, ou konn li, dan enn masjid li pa fer namaz. Dan enn masjid li pa fer salat. Enn leson pa trouv li. Sa kalite Lislam la, sa se Lislam. Alor bann frer, nou le vinn enn dimoun sinser, nou le gagn enn tigit valer kouma Abu Bakr radiyallahu anhu finn gagne, vinn enn dimoun sinser dan nou din par aprann e met an pratik. Aprann met an pratik. Pa vinn enn dimoun ki zis koze, sa li, okontrer, li kapav vinn, kouma dir, kan zis koze san met an pratik, nou pou gagn resanblans a bann mounafik. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn gagn loner, bann frer, pou akonpagn Leprofet, Abu Bakr radiyallahu anhu, li gagn loner pou akonpagn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan enn moman pli difisil dan so lavi, enn moman kot Leprofet finn pli panike. Se moman kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe fer hijra. Imazinn ou, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, bann la inn desid la kot ete, koufar Makka, inn rezis enn ant sa trwa solision la, swa nou touy li, swa nou expilse li, swa nou pou anprizonn li, finalman, nou bizin touy li. Zot inn desid pou touy li, e anmemtan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn gagn lord pou fer hijra. Li, olie al dan lenor, dan direksion Madina, li al dan opposite direction, li al dan lot direksion, li al kasiet dan lakav Thawr, bann la pe rode, e zot met, kouma dir, larzan, seki gagne, kouma dir, vivan, mor, li pou gagn som. Zot tou pe rod Abu Bakr e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam anpes Leprofet al Madina. E efektivman, bann la, zot vinn devan lakav ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe kasiet ladan, li ek Abu Bakr. A tel pwin, kouma Abu Bakr radiyallahu anhu dir, قلت للنبي صلى الله عليه وسلم وأنا في الغار، لو أن أحدهم نظر تحت قدمي لأبصرنا. Abu Bakr dir a Rasoulullah, ya Rasoulullah, si zis zot get anba, zot pou trouv. Si zis enn ladan get anba, vedir li vini la, li kot lakav la, la, li pe get drwat, li get gos, li get lao, li get dan tou direksion, Allah pe anpes li get anba. Allah pe anpes li get, kouma dir, anba so lipie, li dan trou la, la, li enn la, li. E seki otantik, se si li gete, li pou trouve. Pa kouma sertin dir, ti ena lakaz zarenye, ti ena nik pizon, sipa ki ete, pa, e sa finn anpes bann la trouve. Non, non, li pa ti koumsa. Se pa ti ena nanye. Abu Bakr dir, ya Rasoulullah, si zis enn ladan la, bes, pa ena zis enn la, ena kat, sink la. Abu Bakr dir, si zis enn get anba, li pou trouv nou. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, ما ظنك يا أبا بكر باثنين الله ثالثهما. Leprofet, dan sa moman la, li dir a Abu Bakr, oh Abu Bakr, ki to panse lor sa de dimoun la, ki Allah li zot trwaziem? Vedir, mwa, twa, ena Allah avek nou. Mwa, twa, ena Allah avek nou. Donk, sa se enn gran loner pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn et akonpagne avek Abu Bakr radiyallahu anhu, se pa enn ti loner sa. Dan enn moman pli difisil, e sa, pa zis la, la, vedir, li koumanse la, vwayaz la net, ziska ariv Madina. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li akonpagne avek Abu Bakr, li akonpagne avek Abu Bakr, e sitan sa moman la, ena enn gran valer dan listwar Lislam, ziska ki sa li mansione dan Koran. Vedir, Abu Bakr li mansione dan nou Koran. Enn ti loner sa, Allah subhanahu wa ta'ala dir, إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Rapel, kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir a so konpagnon, kisannla sa? Abu Bakr. Rapel kan Leprofet pe dir a so konpagnon Abu Bakr, لا تحزن, pa kas latet, pa per twa, pa sagrin, Allah avek nou. Pa sagrin, Allah Rabbul Alamin, li avek nou. E koumsa mem, pa zis lor sannla, lor lot la la, lor sannla la, lor lot la la. Lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Abu Bakr inn depans boukou. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer da'wa. Li pe fer da'wa. E kisannla ki koumadir pe siport li finansierman e dan tou fason. Pa zis finansierman. Vedir, enn sipor moral, enn sipor prezans, enn sipor konsey, enn sipor konsolasion, motivasion, lankourazman, tousala Abu Bakr radiyallahu anhu. E an verite, bann frer, sa se enn konsey ki nou donn a tou bann frer. Nou pa pou ena Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan nou lepok. Pa posib sa. Me selman, nou ena da'wa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa la, li pa pou mor, sa la. Nou pa pou ena Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan nou lepok. Inposib. Selman, nou pou ena da'wa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li vivan, li pou res vivan, li napa pou mor. Vinn enn Abu Bakr dan de ou lepok. Vinn enn Abu Bakr de ou lepok, siport da'wa, siport da'wa, finansierman, par ou prezans, par ou konsey, par ou lankourazman, par ou motivasion. Siport da'wa, sa se enn gran kado sa, enn gran valer. Se pa enn ti, kouma nou ti deza finn koze avek sa tit la, enn loner ki Allah pa donn tou dimoun. Enn loner ki Allah pa donn tou dimoun. Kan ou get linterval eleksion, nou kone nou, nou viv dan enn pei kot ena eleksion sak 4 an. Kan ou get sertin, sa kalite, kouma dir, zot vinn, pa kone mwa kouma nou pou dir sa, si ti kapav anbras lipie politisien, zot pou anbras lipie politisien, zot, kouma dir, zot kapav sakrifie zot lavi akoz politisien. Otan sinser, otan, kouma dir, sakrifis akoz politisien. Si nou bann mizilman, nou pa ti gagn drwa pran sa bann la kom lexanp, enn move lexanp, me malgre sa nou dir, se kantite bann azan politik sinser e fer zefor pou fer, pou kwa fer zot kanpagn politik. Si ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti otan sinser dan siport da'wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zordi nou ti pou al lwin. Zordi nou ti pou lwin. Pa nou lexanp sa, bann azan politik, pa nou politik, pa nou lexanp sa. Me avek laont, nou bizin pran sa bann la kom lexanp pou dir, si nou ti pe fer da'wa, nou ti ena traka da'wa, kouma bann la ena traka zot politik, nou parti politik bizin gagne, zot travay, zot gagne, me nou osi, nou ti fer bel lavans. Donk, bann frer, get Abu Bakr radiyallahu anhu, li ti sa dimoun la. Kouma dir, li enn sipor pou Leprofet, li enn sipor pou Leprofet. Abu Huraira radiyallahu anhu dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma nafa'ani malun qat, ma nafa'ani malu Abi Bakr." Leprofet dir, pena larzan kikenn ki'nn et benefik a mwa kouma larzan Abu Bakr finn et benefik a mwa. Li dir, kantite ki li'nn depanse pou mwa, akoz mwa, personn pa'nn depanse otan. Personn pa'nn depanse otan. E dan lezot hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, pa zis so larzan, me kouma dir, li, an limem, li met li an dispozision pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Abu Bakr radiyallahu anhu, premie kalite ki ti ena dan li, antan ki enn imin, li fer koler, li fer erer, malgre ki li meyer dimoun lor sa later la, ki okenn maulana pa vo li, pena okenn maulana ki pou vo Abu Bakr, Omar radiyallahu anhu, mem ki zot pou dir, mem ki wali Allah, ki zistwar zot pou rakonte, li pa pou kapav vo Abu Bakr radiyallahu anhu. Abu Bakr se meyer dimoun lor sa later la, apre bann profet, ziska qiyama. Ziska qiyama. Malgre sa, antan ki enn imin, li fer erer. Ti ariv enn evennman dan lavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa enn ti evennman sa. Enn gro evennman. Kot bann mounafik, inn met enn tas lor so madam. E sa madam la, se tifi kisannla? Abu Bakr. Antan ki enn papa, definitivman, li, o fon de so leker, li pe kone li ki, li konn so tifi. Me li res ki Profet pa pe dir nanye, e kiksoz la inn pran lanpler. E sa ti sanz latmosfer Medina, dan lakaz Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan Masjid Nabawi, latmosfer la inn sanze. Bann la pe koz enn koze parey. E parmi ti ena Mistah, ki li ti enn pov, enn pros avek Abu Bakr, enn mizilman, dan bann mounafik pe koz zot gonaz, koumadir inn met so bout ladan. Erer, insan fer erer. Kan Allah Rabbul Alamin finn desann ayat pou prouv linosans de Aisha, pou prouv linosans de Aisha, Abu Bakr radiyallahu anhu, li dir, "Wallahi la unfiqu ala Mistah shay'an abadan ba'da ma qala li Aisha." Li dir, Abu Bakr dir, serman lor Allah, enn sou mo napa pou depans lor Mistah aster. Apre, Abu Bakr dir, apre seki linn koze lor mo tifi. Apre seki linn koze lor mo tifi, enn sou mo napa pou depanse lor li aster. Li ti pe depans lor li, antan ke enn bon, vedir enn bon aksion. Allah Rabbul Alamin desann ayat, ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Allah Taala dir, bann ki Allah Taala finn fer lagras lor zot, vedir donn zot larzan, e ki zot, fode pa ki zot pa fer serman pou pa fer bann don a bann pros, bann pov, bann ki fer hijra dan semin Allah, pa les tonbe, pardone. Allah dir, ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ Eski zot pa kontan ki Allah pardonn zot? Eski to pa ti kontan ki Allah Taala pardonn twa? Vedir, sa ayat la pe desann apropo kisannla? Abu Bakr. Allah Taala pe dir Abu Bakr, pardone, les tonbe. Pardone, les tonbe. To pa ti kontan Allah pardonn twa? Toutswit Abu Bakr radiyallahu anhu dir, definitivman, li dir, mo oule Allah Taala pardonn mwa. Li dir, بلى والله إني لأحب أن يغفر الله لي. E li dir, biensir, mo oule Allah pardonn mwa, mo oule Allah pardonn mwa. Linn rekoumans depans lor Mistah. Linn rekoumans depans lor Mistah. Donk, dan sa evennman la, ena boukou leson. Parmi se, get Abu Bakr, radiyallahu anhu, kantite soufer linn soufer, kan finn ena sa koze la. E pa ninport kisannla, mo pe depans lor twa, to koz sa koze la. Li pa ti gagn drwa mem koz sa, parski se enn poste. Anplis de sa, li pe koz sa koze la, e ki sa tifi la, se tifi di Abu Bakr. Abu Bakr radiyallahu anhu, ena tou rezon pou ankoler. E li ti pe depanse, mo aret depans lor twa. Mo pena devwar anver twa. Li ti ena tou drwa. Me selman so bonte dan li, Allah Rabbul Alamin pe dir li, finn desann ayat Koran pou ankouraz li, pou dir li, kontign depanse. Kontign depanse. Par sa nou konpran bann frer. Get kalite Abu Bakr ki nou bizin devlope dan nou. Pa vinn bann dimoun ki ena rankinn. Pa vinn bann dimoun ki, kouma dir, non, kouma ena sertin dir, wi, pardone, pa pou kapav bliye. Sa bann fos dialog sa. Pardone, pardone. Kouma nou abitie dir, ki sa pou profit ou dan tribinal Allah enn leker ki ena rankinn ladan? Ki sa pou profit ou? Nanye li pa pou profit ou. Ou mor, ou ankor ena laenn pou ou kouzin, pou ou vwazin, pa koz ek sannla, pa koz ek lot la. Sa li enn zafer degoutan, enn zafer vilin. Enn zafer degoutan, enn zafer vilin. Enn mizilman pa gagn drwa ena degou pou enn lot mizilman. Ki sa mizilman ki pa fer erer la? Ki sa mizilman ki pa fer erer la? Ou kouzin, ou frer, ou vwazin. Tou dimoun fer erer. Me si, kouma dir, enn dimoun fer erer, arete koz ar li, arete degou, laenn. E sa se Lislam. Get Abu Bakr radiyallahu anhu. Abu Bakr radiyallahu anhu dir, non, Allah Taala pardone, Allah Taala pardonn, vedir, Allah Taala, mo oule pardon Allah, linn pardonn Mistah, e linn kontign depanse. Abu Bakr radiyallahu anhu, bann frer, imazinn ou. Imazinn ou so valer. Dan lager Badr, li pe lager. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, مع أحدكما جبريل ومع الآخر ميكائيل وميكائيل. Ti ena Abu Bakr pe lager, Ali radiyallahu anhu pe lager. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, avek enn ena Jibril pe lager ansam avek li, ek lot la, Mikail pe lager ansam avek li. Ki kalite, kouma dir, ki degre, ki nivo iman sa? Ki nivo iman sa, kan pe lager lor san de batay, Jibril, pa ninport ki anz. Ninport ki anz, mem la, li enn gran kiksoz. Ninport ki anz vinn siport enn mizilman dan jihad, la mem li enn gran kiksoz. Enn anz vinn siport nou. Sa la non. Jibril, Mikail, inn desann depi lor lesiel pou vinn lager akote Abu Bakr e Ali radiyallahu anhu. Donk, se pa enn ti personalite sa. Li inportan, bann frer, ki nou, nou lir bann sahab, konsernan bann sahaba. Nou lir konsernan bann sahaba, se enn meyer fason pou pirifie nou leker, pou ki nou vinn bann meyer, pou vinn bann bon mizilman. Nou pa vinn bann dimoun ki nou zis, nou Islam se zis koze, koze, koze. Non, nou bizin met an pratik. Nou bizin met an pratik, gagn traka nou madam, gagn traka nou zanfan. Enn dimoun ki pe pratik Lislam, ou pou trouve, li enn dimoun ki li ena Lislam dan li, so madam, so zanfan. Enn dimoun ki zis koz Lislam, ou pou gete, so zanfan pena Lislam. So zanfan pena Lislam. Kifer? Li zis koze. Me nou pa kapav vinn bann dimoun ki nou zis koz Lislam, nou bizin vinn bann dimoun ki nou met an pratik. E Abdullah ibn Umar li dir, كنا نخير بين الناس في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، فنخير أبا بكر، ثم عمر، ثم عثمان بن عفان. Abdullah ibn Umar dir, Leprofet ti ankor vivan. Leprofet ti ankor vivan. Nou, antre nou, bann sahaba, nou ti pe koze, nou ti pe dir, meyer, nimero 1, Abu Bakr, pena pli meyer ki li. Deziem, Omar. Trwaziem, Ousman, pena pli meyer ki sa trwa la. Vedir, koze la ti deza la, Leprofet li ankor vivan lor later. Abu Bakr meyer de sa ummat la. Me Abu Bakr meyer de sa ummat la, e se limem ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti met li kom responsab premie hajj ki bann mizilman pe fer. Kan nou kone kan hajj finn vinn obligatwar, Leprofet pa'nn al fer premie hajj, se li'nn anvway enn kikenn. Lerla, so lane answit ki li'nn ale, sa premie lane ki bann mizilman pe fer hajj, kan Makka finn et, bann mizilman finn konkerir Makka, an 8em lane Hijri, lerla 9em lane Hijri, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir bann mizilman, zot ki pou lead hajj, Leprofet finn anvway Abu Bakr. Leprofet finn anvway Abu Bakr, li ki finn lead sa hajj la. Leprofet li la, li ankor vivan, kisannla inn gagn pou lead hajj, se Abu Bakr radiyallahu anhu. Vedir, se enn gran loner. E koumsa mem, bann sahaba, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti ordonn li pou fer imam. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn malad, li nepli kapav al fer salat, li dir, dir Abu Bakr fer salat, dir Abu Bakr debout imam. E Aisha radiyallahu anha, li'nn fer dir, be Abu Bakr si pou debout fer imam, li pou plore, dimoun pa pou tann so lektir, met enn lot, met Omar. Met Omar. Enn ninport kisannla Omar la? Pa ninport kisannla. Omar, li ena tou kalite pou debout imam. Li va dir non, Abu Bakr. Non, Abu Bakr. Li kalite Abu Bakr radiyallahu anhu, li pli meyer ki Omar, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, dan prezans Abu Bakr, Omar, non. Abu Bakr fer imam. Abu Bakr fer imam. E Leprofet inn mor, se, kouma dir, Abu Bakr radiyallahu anhu pe fer imam. E koumsa mem, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn mor, bann sahaba, zot tou inn dakor ki premie khalifa de bann mizilman, se Abu Bakr. Pa finn ena diverzans lor la. Wi, o komansman, bann abitan de Madina, zot ti pe panse ki, be, Madina se le kapital de Leta Islamik. Be, sef de bann mizilman, li bizin abitan de Madina. Zot ti pans sa inpe dan sa fason la. Alor, zot pe asiz, zot pe koze. Kan bann Muhajir inn vini, zot dir, non, be, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn koz an term bann Quraysh, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ankor vivan, li met Abu Bakr kom imam, vedir se limem ki bizin nou imam dan Leta Islamik, tou inn dakor. Pa finn ena diverzans, kouma sertin bann, kouma bann Shia, zot finn fer krwar, seki zot fer krwar, sa se manti, lor mansonz, lor mansonz, me tou bann sahaba inn aksepte. Kouma nou fek dir taler la, Abdullah ibn Omar pe dir, Leprofet ti ankor vivan, nou ti pe dir meyer parmi nou Abu Bakr. Eski kan li mor, pou ena enn kestion kisannla pou reprezant Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, napa ti ena sa kestion la, e nou ena sa hadith la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir Abu Bakr dan Jannat, sa 10 ki pou rant dan Jannat la, premie, Leprofet dir Abu Bakr pou rant dan Jannat. Abu Bakr dan Jannat. E nou ena enn lot hadith, Abu Huraira radiyallahu anhu, li pe koz, li dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn koz konsernan dan Jannat, ena diferan laport. Ena diferan laport. Ena dimoun li pou rant dan Jannat atraver sa laport la. Ena lot li pou rant dan Jannat atraver lot laport la. Vedir ena dimoun li bon dan lakonesans. Li pou rant dan Jannat atraver, kouma dir, lakonesans. Ena dimoun li bon dan jihad, li pou rant dan Jannat atraver jihad. Ena dimoun li bon sipa dan Koran, dan salat. Sakenn, kouma dir, li pou rant dan Jannat atraver laport. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, sak dimoun, kouma dir, li pou gagn pou rant dan Jannat atraver laport, Abu Bakr dir, "وهل يدعى منها كلها أحد يا رسول الله؟" Abu Bakr dir, "Ya Rasulallah, eski ena enn dimoun ki kot sak laport pou fer apel, ki kouma dir, pou dir li rant dan Jannat par sa laport la? Sak enn laport pe apel li, rant isi, so nom isi, so nom isi, so nom isi, kot tou le wit laport pe apel li. Pou ena sa kalite dimoun la?" Leprofet dir, "Naam, wi, dan mo oummat pou ena sa kalite dimoun la." Vedir li bon dan tou. Li dir, "وأرجو أن تكون منهم يا أبا بكر." Leprofet dir, "Mo ena lespwar ki to parmi ladan. Mo ena lespwar ki to parmi ladan." Vedir Abu Bakr radiyallahu anhu, dan tou li ti bon, dan tou li ti bon. Alor, pa les nou, kouma dir, anbete parfwa Shaitan, nou lennmi. Kan nou bon dan enn kiksoz, par exanp, nou bon dan salat, li pa neseser to lir Koran. Oubien kan nou bon dan sadaqa, li pa neseser to al leson. Non. Nou, nou bizin, kouma dir, rod vinn bon dan tou. Nou bizin fer zefor pou vinn bon dan tou. Kan nou fer zefor pou vinn bon dan tou, nou pa pou vinn bon dan tou. Nou vinn lamwatie bon, nou vinn enn kar bon, dan sannla, dan lot la, dan lot la. Kouma dir, nou ena nou par bon dan tou. Me pa vinn bann dimoun ki, kouma dir, nou les, kouma dir, lapares gagn ledesi lor nou. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "أبو بكر وعمر سيدا كهول أهل الجنة من الأولين والآخرين إلا النبيين والمرسلين." Leprofet dir, Abu Bakr, Omar, sa de la, se de sef parmi bann abitan de Jannat. Dan Jannat, zot pou amenn rol sef. Abu Bakr, Omar, dan Jannat, zot pou sef dan Jannat pou tou bann zom ki mor dan laz mir, vedir bann ki ena lao 60 an. Pa bann kouma dir mor zenes, non. Vedir pou ena bann zenes, zot pou ena zot sef. Al-Hassan, Al-Hussein, zot pou ena zot sef. Pou ena bann madam, zot pou ena zot sef. Pou ena bann om mir, zot sef. Kisannla sa? Abu Bakr, Omar, zot sef bann abitan de Jannat. Leprofet dir, "من الأولين والآخرين." Pa zis sa oummat la, non. Depi Adam ziska dernie dimoun, tou bann abitan de Jannat, se Abu Bakr, Omar ki pou sef sa bann la, bann ki mor sa laz la, sa bann ki mor sa laz la. E nou ena, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, bann abitan de Jannat, kan zot pou get bann abitan de Jannat ki zot dan bann ran ba, kan zot pou get bann abitan de Jannat ki dan bann ran elve, zot pou trouv koumadir bann zetwal pe briye dan ler. Oh, zot deza dan Jannat la, zot. Zot deza dan Jannat. Kan zot pe get lao, zot pe trouv ena bann ki zot daraja boukou elve. Zot koumadir bann zetwal pe eklere. La, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "وإن أبا بكر وعمر منهم وأنعما." E sertennman parmi sa bann ki pou, koumadir, pe eklere dan bann ran bien elve dan Jannat, ena Abu Bakr e Omar. Ena Abu Bakr e Omar. Donk sa se enn tipe, kouma nou dir, e pa pou kapav koz Abu Bakr, Omar, enn leson, de leson, 10 leson, si ena enn pou koze, enn fason parle, bizin res koze mem. Abu Bakr se Lislam. Abu Bakr se Lislam, li finn met an pratik Lislam, li finn met an pratik Lislam, linn gagn, vedir Allah Taala finn satisfe avek li, Leprofet finn satisfe avek li, li ankor vivan, li finn gagn labonn nouvel de Jannat. Alor, Allah Taala, nou fer dwa avek Allah Taala, Allah Taala rekonpans li, e nou fer dwa avek Allah Rabbul Alamin, ki Allah Taala, li fer nou mars lor so pa, li fer nou mars lor so pa. Se sa mo explikasion pou azordi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.